El punto de vista de la actualidad. África Fundación Sur. La editorial. Tanto los animales como los humanos necesitamos de los bosques para sobrevivir. Los bosques son un ecosistema repleto de vida y causan innumerables beneficios a la humanidad y a la naturaleza. No solamente disminuyen el calentamiento global, sino que reducen la contaminación de la atmósfera. Además son fuente de alimentos, de energía. El 40% de la energía renovable es gracias a los bosques. Los beneficios son inmensos. Al mismo tiempo observamos que la deforestación sigue a ritmo imparable y a gran velocidad. En los últimos 25 años, el espacio forestal se ha reducido en 93 países, en una cantidad de 5.000 millones de hectáreas. Y esto sigue aumentando, porque además están los desastres naturales y los desastres causados por el vandalismo humano. El 80% de los incendios forestales están causados por la mano humana. Vandalismo. Esto significa que debemos repensar la forma de cuidar de la naturaleza, de reforestar y al mismo tiempo de cuidar de la naturaleza de forma más responsable. Digo esto porque en el mundo el 70% del espacio forestal es público. Sin embargo, en España y en algunos países europeos es al revés. El 70% del espacio forestal es privado. Y esto está llegando a África, el acaparamiento de tierras y de bosques, y de lagos, de agua, de elementos públicos esenciales para la vida. Por tanto, la reforestación, desde luego. Que todos cuidemos la naturaleza con más responsabilidad y sobre todo una gestión equitativa, justa, responsable por parte de los gobernantes de los bosques, porque son vitales para nuestra supervivencia. El punto de vista de la actualidad. África Fundación Sur. La editorial.